Helo, yn stori heddiw, awn yn ôl blynyddoedd maith, lle roedd pobl yn dibynnu ar Wi-Fi yn ddyddiol, lle oedd Wi-Fi yn cael ei ddefnyddio bob eiliad o bob munud o bob awr. Mae'r stori'n cychwyn gyda hogan yr enw Valerie. Plentyn diniwad oedd Valerie, plentyn oedd yn dibynnu ar Wi-Fi, plentyn annibynnol, ond anghymdeithasol. Mae yn goedwig. O. Mae'n y goedwig. Bob tro mae rhywun yn colli Wi-Fi, maen nhw'n cael ei anfon i goedwig. O. Fal, ti yna? Fal, i ti ddod? Fal, ti'n iawn? Na, dw. Sy'n bo? Sgennai'm Wi-Fi. Sut? Dwi'm yn gwybod, 1 munud oedd yna. Munud nesaf ma di mynd. Sut fedra i gwella hyn? Di o'n un person sy'n ei weld. Pwy? O ffeiriad y hwb. Pwy di o? Mae'n edrych ar Wi-Fi y pentra, dim ond fo sy'n gallu sortio hyn. A we? Fel na's push. Dwi rwan yn withio Seth Ellis i fod yn aelod o'n hwb. Ei god yw 369XB3. Congratuladau i Seth. Be ddech chi'n meddwl chi'n neud? O, da ni eisiau gweld offeiriad y hwb. Di'r offeiriad, ddim eisiau gweld neb heddiw. Ond da ni'n mater pwysig iawn. Beth yw'r ymateb? Wel, mae Fal, mae eisiau cael ei ail wiffio. Da chi'n mond yn cael ei Wi-Fi unwaith. Ond da ni'n gorau neud yma'n bwysig iawn. Just un tro yma, da ni'n cyn neud o, please. Na. Da ni'n cyn neud... Na i neud o, am mynd. Helo, codi Wi-Fi. O, gen o'i ferwch sydd angen cyfyngu'r Wi-Fi newydd. Oherwydd mae wedi golli'r un gwreiddiol. Ond dim ond un cyfrinair sydd ar gael i bob aelod. Ia, dwi'n dallt ni nawr, mae'n bwysig. Oce, na weld os oes bar ar gael. Mae'n bosib. Y cod newydd yw 39657B. Da chi siŵr bod chi wedi cael y cod wan? Oce, iawn, werth i'r rogi. 39657B. Na i anfon fel neges destun hefyd os da chi isio. Oce, iawn, oce. Diolch am ffonio codiau Wi-Fi. Dwi rwan yn ail withio chdi, Valerie Lee Williams. Dy god yw 392-656. Wi-Fi rwan!
Wifi rwan! Wifi rwan! Wifi rwan! Wifi rwan! Gyd mynd? I siarad efo ffrindiau fi. A mae'r wifi lawr? O ia. Stopio fe.